Er piekt aber doch nicht direkt, Alter. Can you go B now, please? Yes. Ja, but don't jump underpass all the time. Oh, but I'm going B now! Du kleiner Hure, so halt deine Fresse auf rumzuschreien, du kleiner Bastard! I'm going B now, I'm going B now! Hey, guys!